Atención. Esto no es un simulacro. Un ataque de una civilización alienígena está ocurriendo actualmente en los siguientes países: Estados Unidos, México, Honduras, Argentina, Japón, Brasil, Rusia, España, Francia, Reino Unido y Noruega. Si avistan las naves, huya antes de que las criaturas salgan a buscarlo. Y si esos seres lo encuentran,